Amayenda nigabwatetense omugasolero ase kenyole kiga kya Marani Tongo imiye kaunti ya Kisii watekana negekole kiga gyokogosa nyegusira Lucy Kirubo akora oyole omunchulia asensemo ya Marani nigegotebekana asogete koroinka sobo chinsa cha magoroba abo litukolegoro kali nabasani baye bandi bobere nakurwa chinga kecho tachete koirana wika chinga ki bacha korangirwa buna umubere bumosubati gotokire asoroche asensemo ya mbanda korusire chianga nani gorenge nechingoma chintindi asomotwe omwana nagaro kamarogoba cyarenge chinsa 12 nenusu bakarwa abaturi mbagono musubati yomo no mumuro yomo chibate kureza itikoira nabakabona igatokire gakurete roche akamenya kwa ya meta igarenge boye bakagosana ne akamu na muramu mwabo mwako na sirete wana muna meta aliyo kaliyo katore matuka ora menyira matuka mange no amete katore nere na bana baino bara bakabona muna tukusura kwa ndu otwai katwanyoro bekiru mocheli mwana oyitabegetianga igabetire meyo amaiso amano monu yokoranga nigo ochechiro utoire wono na maiso ga abitire emeyo igari mbanda maata otwate unga to kambanda ase chika ucha society obole mobune society egorete no twate biunga no atoka gago amate yatabuna abasirire umosubati olenge bomokia na boirwete hase gokinia bana baye babolia bono obotuki kwango igwa etogo sabe serikali yaite soegati etokonye tumanya bwane bomwana yotigira abana na mochokoro no ali konyenero batenirete one togo sinyunga ngakibono baguchakoba konyenero bokonyi bwao mubero nyagusira negorusi wasensemeyo nabo bisa babanyimbo chinga kyabamenya bange barolekana kugikalie gakoleke nebinde binge ebyerelekanire komentekana asensemiga namono hasa matuka bwango iga bakwanira okugania kubo bisa babanyimbo koboka kurwase chitoro eligo keania ebikole bingabune biga kuroiga se ward ya Marani hase kaunti ya Kisii meye bunge ya Kitutu Church North Ritrene ngoro kwa Daniel Untiri